أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. معشر الإخوة الكرام والأخوات، أقدم إليكم برنامج تفسير القرآن العظيم من السورة الكريمة، سورة القرآن، إن شاء الله تبارك وتعالى. Baadiŋolu, hani saayiŋ m be tambindiroo ke la Alkuraane baa la fasaroo ti, ka bo naŋ suura buuɲaariŋ baa kono, meŋ keta Suuratul Qur'aan ti. M be a taa la Alkuraanoo la suura 15njaŋo a daamuta dulaa. Ɲiŋ Suuratul Qur'aan, sooroo le meŋ ye a loŋ a jiita kiilaa ma Makkatul Mukarrama. Niŋ a maŋ ke aayoo ti, Mansa Tallaa ka a daali daameŋ, ولقد خلقنا السماوات والأرض, wo aayoo ɲiŋ de, i ko wo ate jiita kiilaa ma Madina. Ɲiŋ sooroo a la aaya yaatewo, a be kaaɲanta aaya 45 le ma. Bisimillahi, ŋa karaŋo foloo Ala too barakamaa la. Arrahman, duniyaa neemoo meŋ be lankenemariŋ, a tiyo mu ate Ala le ti. Arrahim, alkiyaama neemoo meŋ a be nukundiŋ, wo fanaŋ tiyo mu ate Ala le ti. Kaaf, الله أعلم بمراده به. Ala le ye wo fasaroo loŋ. والقرآن, Ala ko a ye i kari Alkuraanoo la. Wo keta atifoo ti, المجيد, Alkuraanoo meŋ ye a loŋ a be wirikinteyaariŋ. المجيد، الكريم, meŋ be buuɲaariŋ. Makka kaafiroolu, i maŋ towondi kiilaa Muhammadu ma, صلى الله عليه وسلم. Bali kaafiroolu, عجبوا, i kaawakuuyaata ɲiŋ ne la ko, أن جاءهم منذر, masilandirilaa ye naa, منهم, ka bo itelu faŋolu kono. Ala ye kiilaariyaa moo kii ka bo itelu faŋolu kono. Meŋ be i masilandi la dimbaa la, kaburu wuloo koolaa, niŋ i maŋ tuubi. فقال الكافرون, balannaalu i ko, هذا, ɲiŋ masilandiri kumoo meŋ je, شيء عجيب, ɲiŋ mu kaawakuu baa le ti. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ mu kaawakuwo ti. Ka a fo ko moolu la saayaa koolaa, moolu be naa wuli la le, niŋ meŋ maŋ baara ɲimmaalu baara, i be dundi la jahannama le. Itelu ko, أإذا متنا, fo dii niŋ ntolu faata, وكنا, ntolu keta, ترابا, banku munkoo ti, n na saayaa koolaa. Fo Ala be naa ntolu sayinkaŋ daanoo la le baŋ? I ko ذلك, wo meŋ je teŋ, رجع, ka muruu, ka moolu sayinkaŋ daa, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ بعيد, a be janfariŋ baake le. Bi maana a te ke noo la itelu la jeeroo to. Mansa Tallaa ko i ye ko, قد علمنا ما, nte Ala de, ŋa feŋo loŋ ne de. تنقص الأرض, walla تنقص الأرض, bankoo ka meŋ nakasi atolu la. Hadamadiŋo niŋ i ye a landi a la kaburoo kono, bankoo ka meŋ domo a kuloo niŋ a suboolu to, Ala ko a ye wo loŋ ne. قد علمنا ما. Nte Ala ye feŋo loŋ ne, تنقص الأرض, bankoo ka meŋ domo itelu to. Niŋ a ko bankoo ka meŋ nakasi, wo lem bankoo ka meŋ domo moolu to, niŋ i ye i dundi kaburoolu kono. Bari moo doolu lem, kaatuŋ bankoo fanaŋ buka moo bee domo. Tumboolu fanalu buka moo bee domo, i ka moo doolu domo, bari i buka doolu domo. منهم, wo moolu kono, وعندنا كتاب حفيظ, kitaaboo be m bulu meŋ mu tankarilaa baa ti, wo lem Lawhul Mahfuuzi walaa ti. Wo Lawhul Mahfuuzi walaa, kuwolu bee be jee le meŋ be yukudariliŋ. Bali Mansa Tallaa ko wo kumoo bula. كذبوا, kaafiroolu ye faniyandiroo ke, بالحق, Alkuraanoo le la, لما, temboo meŋ, جاءهم, a naata itelu kaŋ. فهم, wo kaafiroolu ɲinnu, kiilaa la kuwo to, aniŋ Alkuraanoo la kuwo to, في أمر مريج. I be kuu le kono jee meŋ be suturaliŋ itelu ma le. A kuwo la suturoo itelu ma, i tarata sikkaŋ sikkandiŋ a kuwo kono. Niŋ i ko teŋ, waatoo doo be jee i si a fo teŋ. Waatoo doo be jee i ko teŋ. Waatoo doo be jee i ko kiilaa aniŋ Alkuraanoo i mu koritewo le ti, aniŋ koriteelaa. Waatoo doo be jee i ko kiilaa niŋ Alkuraanoo donkili laalaa lem aniŋ donkiloo. Waatoo doo be jee i ko jalaŋ bere kosilaa lem aniŋ jalaŋo. Afalam yanzuru, Mansa Tallaa ko fo dii ɲiŋ moolu, i maŋ feleroo ke baŋ? Feleri ɲaa la moo si taasi meŋ na, moo meŋ balanta a ko a la saayaa koolaa, Ala te ate wulindi noo la ka a balundi. Ala ko, fo dii wo moolu maŋ feleroo ke baŋ, ila samai, ka taa saŋo santo. Fawqahum, saŋo be itelu ye santo. Kayfa, keeɲaa jumaa kiliŋ, banaynaha, ŋa saŋo londi. Haa, saŋo, ŋa a londi ko i ka biirewo londi ɲaameŋ, bari maa maŋ tara a la. Wa zayyanaha, ŋa saŋo, ŋa a jankundi looloolu la. Wa ma laha, bari a maŋ tara saŋo bala, min furujin, hani fara kiliŋ, i te faroo je la saŋo bala, i si a fo ɲiŋ faroo ɲiŋ a ye saŋo ŋayibe le. A ka munta ko duniyaa, niŋ i ye i la buŋo dedaa, i si a je i la buŋo teeraasoo ye fara. Niŋ i ye i la biirewo dedaa, i si a je a ye tiɲaa. Bari Ala ye saŋo biirendi hadamadiŋolu kunna, hani sila ɲaa kiliŋ, i te dinkiraa doo je la i ko jee le farata, Ala ye malaayikoolu bula i taata jee suudee. Wal arda, Ala ko bankoo, a ye wo ke mu atafu ti. Madadnaha, Ala ko a ye bankoo fanaŋ feenee, wa alkayna, ŋa fayiroo ke, fiha, bankoo kaŋ, rawasiya, konko baalu la, mennu ka bankoo sabatindi. Wa ambatna, Ala ko ŋa falindiroo ke, fiha, bankoo kaŋ, min kulli zawjin, siifaalu la, bahijin, meŋ be ɲiiɲaariŋ. Tabsiratan, a keta jeerilaŋo ti. Hadamadiŋolu si feleroo ke, i ye jeeroo ke Ala la semboo la aniŋ a la noo. Wa zikran, a keta kawandoo fanaŋ ti, li kulli abdin, joŋo muumeo bee ye, munibin, meŋ keta fanna sayilaa ti, ka taa Mansa Tallaa batoo kaŋ. Wa nazzalna, Ala ko ŋa jindiroo ke, minas samai, ka bo saŋo santo, ma'an, sanjoo la, mubarakan, meŋ keta baraka feŋ ti de. Fa ambatna, ŋa falindiroo ke, bihi, sanjoo saabu la, jannatin, gaadinoolu la, wa habban, aniŋ feŋ kesoolu, al hasid, meŋ ka kuntu. Wa nakhla, aniŋ tamarewolu, basikatin, meŋ be jaŋayaariŋ, i be minindiŋ ɲoo la. Basikatin, kalimatul basika, meŋ be sabaariŋ. Tamarewolu meŋ ye a loŋ i be jaŋayaariŋ. Laha tal'un, firoo be wo tamarewolu la. Nadid, meŋ firoolu i be yeleriŋ ɲoo kaŋ. A munta ko firoo, a hombolu ka tara laariŋ ɲoo kaŋ ɲaameŋ. Mutarakiba ba'du fawka ba'd. Rizqan, Ala ko ɲiŋ bee harijewo lem, lil ibadi, n na joŋolu ye. Wa ahyayna, ŋa balundiroo ke, bihi, sanjoo saabu la, baladatan, saatewo la, maytan, meŋ be faariŋ, wo lem saatewo meŋ be jaariŋ ti. Kazalika, Ala ko a be wo ɲaa le, al khuruj, moolu be bo la wo ɲaa le kaburoolu kono. Niŋ duniyaa banta, baluu tiloo banta, moo bee faata, daafeŋolu bee faata, Ala be sanji baa le jindi la. Wo sanjoo ɲiŋ doolu ko tili 40, niŋ wo keta, i be a je la ko hadamadiŋolu be faliŋ na. Hadamadiŋolu be faliŋ na ka bo bankoo koto, i ka a munta ko niŋ i ye i la tiyoo fii a ka faliŋ ɲaameŋ, walla niŋ i ye i la senefeŋo fii a ka bankoo ɲori ɲaameŋ a ye funti, daafeŋolu bee be wuli la wo ɲaa le, hadamadiŋo bee be wuli la wo ɲaa le, i ka mennu kaburu ka bo kaburoolu kono. I si a je moo bee ye naa kafu ɲoo ma. Niŋ ɲiŋ keta waatoo meŋ, Ala si daafeŋolu bee kafundi ɲoo ma, a ye i samba dinkiraa kiliŋ. Wo le ye a tinna Mansa Tallaa ye isaara ke, a ko kazalika al khuruj. Senefeŋolu ka faliŋ ɲaameŋ, hadamadiŋolu fanalu be naa faliŋ na wo ɲaa le, niŋ alikiyaamoo siita. Bari, kadhabati qablahum qawmu Nuh. Nuhi la moolu ye faniyandiroo ke ka saawa Makkankoolu ɲaa. Wa ashabu rasi, aniŋ kolondunkeelu, ɲiŋ ashabu ras, moolu le mennu ye a loŋ i be siiriŋ dinkiraa meŋ to, koloŋo le be jee. Ɲiŋ ashabu ras, moolu le meŋ ye a loŋ Ala ye annabiyomoo kii kaŋ, meŋ i ka a fo a ye Hanjalatu ibn Safwan. Doolu ye wo tanoo fo. Bari ɲiŋ Hanjalatu ibn Safwan, ate keta annabiyomoo ti nuŋ ɲiŋ dinkiraa moolu kaŋ. Hanjalatu, ate le keta moo ti, kunoo doo le meŋ i ka a fo a ye Ankaw kunoo, ate le ye wo kunoo danka, a turoo Ala ye a baŋ duniyaa bankoo kaŋ. Kaatuŋ Ankaw kunoo, kunoo le meŋ ye a loŋ a semboo warata, taarikoolu ye a safee ɲaameŋ, a kunoo la waroo kamma a si hadamadiŋo sika noo, a ye a samba a la ɲaŋo kono, a ye taa a dii a diŋo la. An ka wo noo, a nene ko, Ala la kiitoo, ate si a baayi noo le. Kabiriŋ a ye ɲiŋ kumoo fo, daafeŋolu bee ye a nakari, daafeŋ kiliŋ maŋ laa a kaŋ a la ɲiŋ kumoo la, ka a fo ko Ala la kiitoo, ate si wo baayi noo le, a la semboo la waroo kaŋ. An ka wo noo, luŋ doo, kabiriŋ a ye ɲiŋ kumoo fo, kunoolu bee ye a nakari, niŋ a maŋ ke kunu kiliŋ, i ko i ka a fo a ye kura joŋo, Mandinkoolu ka a fo a ye kura joŋo. A ka kuma baake suutoo, waatu jamaa fanaŋ be jee a ka funti suutoo le, a buka haaɲi la funti la tiloo to, kaatu niŋ a funtita tiloo to, kunundiŋo doolu lem i kara a fo a ye sewuraa sewo, wolu ka wuraa kunna i ye a batandi. Wo kamma a buka soŋ na funti la tilibuloo, ate ka funti suutoo le, a ye taa i daa ɲiniŋ. Kura joŋo, wo le ye Ankawu tooɲaandi, ko kam Ankawu la semboo la waroo be ɲaamiŋ, Ala la kiitoo a si a baayi noo le. Wo ye a tara Ala la noo to, ɲiŋ Ankawu kunoo, moo doo lem, annabiyoŋ moo lem, wo niŋ a la moolu be siiriŋ. Deenaanoo doo wuluuta, wo deenaanoo ɲiŋ, wo niŋ kewo meŋ ɲanta futuu la ɲoo ye, wo be dinkiraa koteŋ. Wo annabiyoŋ moo ɲiŋ doolu ko Suleymaani lem. A ko a ye ko niŋ a ye a tara nuŋ Ala la kiitoo i si a baayi noo le, ɲiŋ deenaanoo meŋ wuluuta saayiŋ a niŋ kaarisaa le ɲanta futuu la ɲoo ye. Woto wolu la futuwo fo ite be a baayi noo la le baŋ? A ye a miira nuŋ ko a be a baayi la le, a ko haa. A ye moolu ɲaakanta doroŋ, deenaanoo be kumboo la, a naata wandi deenaanoo sika, a ye a samba a taata a ke a la ɲaŋo kono. Wo deenaanoo yeemanta, i maŋ a loŋ deenaanoo keta ɲaadii. Ankawu ye deenaanoo samba, wo deenaanoo a ye a mekendi, a ye a mekendi, a ye a mekendi, a la ɲaŋo kono, Ala maŋ kiiti a la a ye deenaanoo ɲiŋ domo. A maŋ a dii a diŋo la fanaŋ niŋ a diŋolu si a domo, bari a ye deenaanoo bula a la ɲaŋo kono. A ye deenaanoo meŋ dii jee, a ye a mendi fo a menta, wo deenaanoo ɲiŋ menta, a naata ke hadamadiŋo timmariŋo ti. Saayiŋ wo ka tara ɲaŋo kono, dannoo doo ka funti a ye taa deemoo la wuloo kono. Niŋ a taata a ka deenaanoo kumboo kaŋo moyi yiroo santo, bari a maŋ a loŋ deenaanoo si futa noo jee ɲaamiŋ. A tarta wo ɲaa, a tarta wo ɲaa fo luŋ doo, dannoo ɲiŋ ka dulaa ɲiŋ yeera, a ka a yeera. Luŋ doo Ankawu funtita le, dannoo naata sele yiroo la, a taata a ye deenaanoo tara jee. A ye a tara ko ɲiŋ deenaanoo a niŋ ate bee moo siifaa kiliŋ ne ti. Saayiŋ, deenaanoo niŋ dannoo kumata le, luŋ koteŋ, kabiriŋ kunoo bota jee, deemalaa taata dannoo ɲiŋ, a taata i ɲuŋ deenaanoo la, a niŋ a jiita, a niŋ a borita ka taa. Ka naati mansa kewuyaa, mansa meŋ a la londoo to, wo tii maarii, wo deenaanoo ɲiŋ, wo le niŋ kewo doo ɲanta futuu la ɲoo ye. Ankawu ko a be Ala la kiitoo baayi la le, kaatu wo deenaanoo niŋ wo kewo meŋ ɲanta futuu la ɲoo ye, niŋ a ye deenaanoo ɲiŋ taa, wo sunkutundiŋo meŋ wuluuta saayiŋ, i te naa futuu la ɲoo ye koteŋ. Saayiŋ ɲiŋ dannoo seleta, a ye deenaanoo jindi yiroo santo, a niŋ a taata ka naa dii mansa la. Wo futuu sitoo siita, wo kuwo ɲanta ke la, wo kuwo keta ko Ala lafiita a la ɲaameŋ, ka a yita ko Allah subhanahu wa taala lafiita kuu wo kuu ke la, daafeŋo te a baayi noo la muk. Kuu wo kuu niŋ Ala lafiita a ke la, daafeŋo te a baayi noo la. Walakin ɲiŋ Ankawu kunoo, a ye ɲiŋ deenaanoo meŋ taa, tubaaboolu ka filimoo tourner, i ka a muluyandi ko, kewo meŋ ye a loŋ ko a niŋ wula kono feŋolu dalita. A niŋ kunoolu ka diyaamu, a ka kunoolu la kaŋo moyi. Wo lem deenaanoo ti meŋ ye a loŋ ko, Ankawu le ye a dindimmaa sika, a taata a balundi wuloo kono, a la ɲaŋo kono. Wo kamma, ate moo ɲiŋ, a ye wula kono feŋolu jamaa loŋ, aniŋ wula kono feŋolu la kaŋolu, a ka a moyi. Saayiŋ, Ankawu kunoo, kabiriŋ a ye ɲiŋ ke, a la kuruyaa maŋ naa daŋ wo la, ɲiŋ Hanjalat ibn Safwan, ate annabiyo moo ɲiŋ, a la saayibe kende baa, a la saayibe ɲaatonkoo doo, wo ye musoo taa. Wo la musoo konoo be a la, wo la musu konomaa a naata a ye a cansu. A ye wo musu konomaa samba ka taa domo. Kabiriŋ a ye wo ke, wo saayiboo naata, a niŋ niikuyaa, ka naa Hanjalat ibn Safwan kaŋ, ka a yita a la ko n na musu konomaa, Ankawu ye a samba. Wo tembo annabiyo moo ɲiŋ a jusoo bota, a ye kunoo ɲiŋ danka, kunoo ɲiŋ turoo bota duniyaa kono. A turoo banta duniyaa kono. Kunoo ɲiŋ turoo te duniyaa kono, hani a be jee, i te dinkiraa to, i si hadamadiŋolu toora noo daameŋ. Bari taarikoolu ko, kunoo ɲiŋ, Hanjalat ibn Safwana le ye a danka, Ala ye i turoo bondi duniyaa kono. Wa Samud, Ala ko aniŋ Samudankoolu. Wo lem Saalihu la moolu ti. Wa Aadu aniŋ Aadinkoolu, wo lem Annabilaahi Huud la moolu ti. Wa Firaun aniŋ Firaun, wa ikhwanu Luti aniŋ Luti baadiŋolu, wa ashabul layka aniŋ yirisutu dunkeelu, wo lem Annabilaahi Suwayib a la moolu ti. Wa kawmu Tuba'i aniŋ Tuba'i la moolu, ɲiŋ Tuba'i doolu ko mansakewo lem, a misilimeyaata kabiriŋ a dunta lislaam diinoo kono, a ye a la moolu kumandi ka naa misilimeyaa kaŋ. A la moolu i ye a faniyandi. Ala ko kullun, ɲinnu bee kiliŋ kiliŋ na, kaddaba, i ye faniyandiroo ke le, ar-rusula, n na kiilaariyaa moolu la, a be ko Kureesinkoolu ye kiilaa faniyandi ɲaameŋ. Fa haqqa, a lahikata wo moolu ma, wa'idi, n na ɲiinoo, wo lem ka yankankatoo jindi ɲiŋ moolu kaŋ. Afa ayayna, Ala ko, yaayi fula le be jee. Afa ayayna, fo duŋ nte Ala n koriita le baŋ, bil kalkil awwal, daari foloo la? Niŋ a ye a tara n maŋ kori daari foloo la, n be kori la ɲaadii daari fulanjaŋo la? Niŋ a ye a tara hadamadiŋ kiitoo lem, moo meŋ ŋa feŋo fabriquer, a maŋ kori foloo la, koni niŋ wo teɲaata ka a sayinkandi daa, wo maŋ ɲaŋ na koleyaa la. Bi maana, afa ayayna bi kalkil awwal. Wo lem nte Ala maŋ kori dedaari foloo la, keeɲaa joŋ kiliŋ n be kori la dedaari fulanjaŋo la, moolu la saayaa koolaa ka i balundi? Mansa Tallaa ko bali, wo kumoo bula. Hum, kaafiroolu, fi lubsin, i be sikoo le kono, minal kalkil jadid, dedaari kutoo la. Wo lem kaburu wuloo koolaa ka moolu balundi, moolu be sikariŋ wo le to. Walakadi kalakna, Ala ko ŋa n kali, ŋa dedaaroo ke al insana, hadamadiŋo la, wa na'lamu, nte Ala ye londiroo ke, ma, feŋo la, tuwaswisu, a ka wisiwaasa, bihi, meŋ na de, nafsuhu, a niwo, wa nahnu, Ala ko nte, aqrab, nte le sutiyaata, ilayhi, hadamadiŋo la, min hablil warid, ka siyaa a kaŋo niŋ a kaŋ fasa juloo ti. Iji, tuma naa meŋ na, yatalaqqiya, i ka beŋ-ɲoo-yaaroo ke hadamadiŋo la, almutalaqqiyani, beŋ-ɲoorlaa fuloo, wo le malayika fuloo, meŋ be hadamadiŋo kanta la, suutoo niŋ tiloo, bulubaa niŋ maraa de. Anil yamin, bulubaa la, wa anis simal, aniŋ maraa la de. Qa'idun, i be siiriŋ hadamadiŋo daa la, ma yalfizu, hadamadiŋo buka kuma, minal qawli, kumakaŋ na, illa ladayna, fo nte Allahu taala bata, raqib, ŋa feŋo londi jee le wo hadamadiŋo bala, meŋ be a la kuwo bee tanka la. Atid, meŋ ye a loŋ a be hadariliŋ ne, hadamadiŋo be meŋ fo la, aniŋ a be meŋ ke la, i be a bee safee kaŋ ne, i be a bee tanka la. Wa ja'at, a naata hadamadiŋo kaŋ, sakaratul mawtu, saayaa siiroo, bil haqqi, wo keta tooɲaa ti de, ka a fo ko i ka meŋ fo hadamadiŋo ye, ate ti maarii, a be faa la le, wo mu tooɲaa le ti, a be a je la de. Wa ja'at, a naata sakaratul mawti, saayaa siiroo, bil haqqi, tooɲaa la. Meŋ ŋa tooɲandiroo ke hadamadiŋo la ko alikiyaama kuwo mu tooɲaa le ti de. Hadamadiŋo ɲaa si alikiyaamoo je a la saayaa waatoo, a ye kuwolu je ate tuŋ a ye mennu soosoo. A si koleyaa je meŋ be danna siiriŋ a faŋo ɲaa la. Zalika, Ala ko wo saayaa meŋ je teŋ, ma, wo mu feŋo le ti, kuntum, atelu hadamadiŋolu keta, minhu, saayaa meŋ na kuwo to, tahid, ali kari sila wo le la, ali kari bori a ɲaa. Wa nufika, i ye feeroo ke, fi suri, buutuwo la, kaburu wuroo ye sii. Zalika, Ala ko wo meŋ je teŋ, yawmun, wo mu luŋo le ti, alwa'id, i ye hadamadiŋolu ɲiina meŋ na, ko kaafiroolu i bee yankankata la. Wa ja'at, i ye naatiroo ke wo luŋo, kullu nafsin, niyo bee kiliŋ kiliŋ na la, i ye bee maabendi, ma'aha sa'iqun, a niŋ a la sabarilaa, malaayikoolu mennu be a kenkeŋ na. Wa shahidu, a niŋ a la seedoo, malaayikoolu mennu i be ke la seedoo ti ɲiŋ hadamadiŋo la. I si a fo hadamadiŋ kaafiroo ye, niŋ wo luŋo siita. Lakad kunta, ŋa n kali ite moo i keta nuŋ duniyaa kono, fi ghaflatin, i be ɲinariŋ ne, min haza, ɲiŋ luŋo la. Fa kashafna, Ala ko ŋa wurandiroo ke, anka, ite moo la, ghita'aka, i la muuralaŋo la, meŋ ŋa i ɲaadaa muura, i maŋ tooɲaa je noo. Haa. Kaatuŋ bii hadamadiŋo i bota sikkoo kono le, i faŋo seedeyaata a la le. Fa basaruka, ŋa i jeerindi, al yawma, bii, hadid, i ɲaa ŋa a diyandi. Walla i ko fa basaruka, i ɲaa, al yawm, bii, hadid, a be diyaariŋ ne, a be jeeroo ke kaŋ ne ko, i ɲaa be a la ɲaameŋ. Hadda, i ɲaa be diyaariŋ ne, tadraku bihim ma ankart. I ɲaa si feŋo bee je, i ye meŋ nakari, fi dunya, duniyaa baluwo kono. Woto fa basaruka, i ɲaa, Al yawma, bii, hadidu, a be diyaariŋ ne, i be feŋo bee je la ite ye meŋ nakari duniyaa kono. Wa qala qarinuhum, hadamadiŋ kaafiroo, a taaɲoo ko a ye ko, Ala ye seyitaanoolu, seyitaanoo meŋ ka ɲiŋ moo marsandi. Fa qala qarinuhum, wa qala qarinuhum, hadamadiŋo, a taaɲoo ko a ye, haza, ɲiŋ meŋ je teŋ, ma, ɲiŋ ne mu feŋo ti, ladayya, meŋ be nte bala, meŋ be nte bata, atid, meŋ ye a loŋ a be maabeeriŋ. Haa. Wo tembo, i si a fo ɲiŋ moo ye. Ulqiya, ali fayiroo ke, ulqiya, wo tembo i si a fo ɲiŋ moolu ye ko, ulqiya, malaayikoolu le be a fo la. Ulqiya, ali fayiroo ke, fi jahannama, jahannama kono, kullu kaffarin, kaafiroo muumeo bee la, anid, meŋ keta kanto koloŋo ti. Mu'anidin lil haqq, meŋ ye baŋ tooɲaa la duniyaa jaŋ, malaayikoolu si a fo, ali wolu tiimaariɲolu muta, ali ye i fayi jahannamo kono. Manna'in, meŋ keta balannaa ti, lil khayri, naafuloo diyo la, a buka jakoo bondi a la naafuloo to de. Mu'tadin, a keta tooɲendirilaa ti, muribin, a keta sikalaa ti a la diinoo la de. Allazi, moo meŋ, ja'ala, a ye keeroo ke, ma'allahi, Ala fee, ilahan, ala koteŋ na, akhara, doo koteŋ. A ye deɲoo taa ka a ke Ala Taalaa la. Fa ulqiyahu, ali fayiroo ke wo tiimaariɲolu la, fil azabi, yankankatoo kono, assadid, yankankatoo meŋ a be dimindiŋ. Qala qarinuhu, a taaɲoo ko a ye ko seyitaanoo, rabbana, Maariwo, ma atghaytuhu, nte maŋ ɲiŋ moolu filindi de, walakin, bari ɲiŋ moolu, kana, i keta, fi dalalin, filibanteyaa le kono, ba'id, meŋ be janfariŋ. Wo saabu la nte ŋa i kumandi doroŋ, i ye i danku nte la. Haa, wo tembo hadamadiŋo fanaŋ si a fo Ala ye ko, hani, ɲiŋ seyitaanoo ɲiŋ, ate le ye ntolu kumandi, ate le ye ntolu filindi. Qala, wo tembo, niŋ hadamadiŋo, a niŋ a taaɲoo seyitaanoo be sonkoo la, Mansa Tallaa si a fo i ye ko, la takhtasimu, ali kana ɲoo saba, ladayya, nte bata jaŋ de. Ali kana sonkoo ke n fee jaŋ. Ali kana sonkoo ke n fee jaŋ. Wa qad qaddamtu, ŋa tambindiroo ke le, ilaykum, atelu kaŋ, bil wa'id, n na ɲiinoolu la. Ma yubaddalu, a buka faliŋ. Ma yubaddalu, a buka faliŋ. Al qawlu, kumakaŋo, ladayya, nte bata jaŋ. Wa ma ana, nte maŋ ke, bi zallamin, tooɲendirilaa baa ti, lil abid, joŋo ye. N buka joŋo tooɲeŋ, ka a yankankata a ye a tara i maŋ junubi kuwo ke. Yawman, Ala ko luŋo finko luŋo meŋ, naqulu, nte be a fo la, naa diyaata i ko naqulu, n be a fo la, wali yaayi, naa diyaata i ye a kara yaayi wo la, i ko yaqulu, Ala be a fo la, li jahannama, jahannama ye, hal imtala'at, fo dii i faata le baŋ? Wa taqulu, jahannama fanaŋ be a fo la, hal min mazid, fo jiidiraŋo be jee le baŋ, doo be jee le baŋ meŋ si kafu? Wa uzlifatil jannatu, i ye arijannoo sutuyandi, lil muttaqina, Ala ɲaasilannaalu la, ghayra ba'id, arijannoo maŋ tara janfariŋ wolu la de. I si a fo i ye ko, wo tembo arijannoo dunkeelu, i ɲaa be arijannoo la. Haza, i si a fo i ye ali ka ɲiŋ meŋ je teŋ ɲiŋ arijannoo, ma, ɲiŋ ne mu feŋo ti, tu'adun, i ka ali ɲiina meŋ na, niŋ i ye a karaŋ tu'adun, a beteyaata. Niŋ i ye a karaŋ fanaŋ yu'adun, i ka i ɲiina meŋ na, wo fanaŋ a beteyaata, fi dunya, duniyaa, i ka i ɲiina meŋ na. Li kulli awwabin, a be fanna sayilaa bee ye, meŋ ye a faŋ sayi ka taa Mansa Tallaa batoo kaŋ, hafiz, a keta fantankalaa ti Ala la naaniwolu la de. Man, moo meŋ, khashiya, a tiimaari, a silanta, arrahman, Arrahman Mansoo ɲaa, bil ghaybi, manarankeeyaa ɲaama de. A ye a tara a ɲaa maŋ Ala je. Wa jaa, a ye naatiroo ke Mansa Tallaa kaŋ, bi qalbin, sondome, munib, meŋ keta fanna sayilaa ti. Sondomoo meŋ a ye a faŋ sayi ka taa Ala batoo to. I si a fo wo tiimaariɲolu ye ko, udkhuluha, ali duŋ arijannoo kono, bisalamin, kiisoo ti, zalika, Ala ko wo meŋ je teŋ, yawmun, wo le mu luŋo ti, al-khuludi, meŋ mu laamoo luŋo ti. Niŋ moolu dunta arijannoo kono, i te naa funti la jee koteŋ. Ala maa m bee ke la arijannoo dunnaalu ti. Lahum ma, feŋo bee be tara la ɲiŋ moolu ye, yasha'una, i lafita meŋ na arijannoo kono, fiha, wo arijannoo ɲiŋ kono de, wa ladayna, a be nte Allahu Taala bulu, niŋ arijanna diŋolu dunta arijannoo kono, mazid, m be jiidi la meŋ na arijanna duŋo koolaa, Ala be meŋ dii la hadamadiŋolu la koteŋ, feŋo meŋ mu jiidi feŋo ti arijanna duŋo koolaa. Ziyadat ala ma amalu wa talabu. Ala be feŋ dii la moolu la, meŋ siyaata i ye meŋ baara, aniŋ i ye meŋ ɲiniŋ Ala bulu. Wa kam, Ala ko a siyaata, Ahlakna, ŋa halakiroo ke, qablahum, ka saawa Makka kaafiroolu ɲaa, min qarnin, karne dunkee jamaalu la, mennu ye a loŋ wolu tambita de. Wolu siyaata. Hum, wo karne dunkee foloolu, ashaddu, wolu le bambanta, minhum, ka siyaa Makkankoolu ti, batshan, semboo le da, wolu le la semboo warata Makkankoolu ti. Fanaqabu, wolu taamata duniyaa bankoo ɲiŋ kaŋ, tiɲaaroo la de, fil biladi, saatewo kono, hal min mahis, fo i ye boridulaa le je wotii maari ɲolu la baŋ? Hal min mahis, fo boridulaa le be wotii maari ɲolu la baŋ, meŋ be i tankandi la saayaa ɲaa? Falam yajidu, sa i ala te i soto la daameŋ. Inna fi zalika, Ala ko wo finkoŋ-feŋo meŋ je teŋ, la zikran, ŋankari kawandoo lem, liman, moo ye, kana lahu qalbun, sondomoo tarata meŋ na, walla hakkiloo tarata meŋ na, aw alqa as-sam'a, walla meŋ a tii maarii ye kawandoo fayi a kaŋ. Wa huwa, wo tii maarii, shahid, a keta seedelaa ti de. Shahid, a keta seedeyaalaa ti, bi maana hadara, a maabeeta, bil qalbi, sondomoo ti. A sondomee ti. Wa laqad khalaqna as-samawati, Ala ko ŋa saŋ fata worowuloo de daa, wal arda, aniŋ banku fata worowuloo, wa ma, aniŋ feŋo, baynahuma, meŋ be wolu fuloo teema, fi sittati ayyam, tili 6 la yeraa kono, wo lem dimaasoo ka taa bula jumoo kaŋ. Wa ma massana, Ala ko a maŋ nte Ala maa bari, min lughubin, hani bataa kiliŋ. Ka faniyandiroo ke Alyahuudoolu la kumakaŋo la. Tuma naa meŋ na i ye a jiki ko, Allahu subhanahu wa taala, kabiriŋ a ye duniyaa de daa, saŋo niŋ bankoo tili 6 la yeraa kono, kono Ala ye i foɲo le sibiti luŋo. Ala maŋ dookuwo ke sibitoo, wo luŋo Ala ye i foɲo le. Ala ye i faniyandi ko, ate maŋ bataa sako naa a si i foɲo. A maŋ bataa saŋo dedaa la sako naa a si i foɲo. Kaatuŋ Ala la dedaaroo aniŋ moolu la dedaaroo, wo maŋ ke kiliŋ ti. Ala la dedaaroo, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Niŋ Ala lafita meŋ ye ke doroŋ, a ka a fo a ye le ke, wo si ke. Fasbir, woto Muhammadu sabari, kumoo la Alyahuudoolu ka meŋ fo, ala ma, feŋo la, yaquluna, Alyahuudoolu i ka meŋ fo, wa sabbih, subhanallahi foo ke, bihamdi rabbika, i ye a ɲaami i Maariyo tentoo la, qabla tulu'i shamsi, janniŋ tiloo be bo la, wo lem subaa saloo ti. Wa qabla ghurubiha, aniŋ janniŋ tiloo be boyi la, wo lem salifanaa niŋ lansaroo ti. Wa minal layli, aniŋ suutoo kono fanaŋ, Muhammadu, fasabbihuhu, i ye Ala la subhanallahi kumoo fo, wo lem fitiroo niŋ saafoo ti. Wa adbara sujudi, aniŋ sujudoolu nooto. Haa, wa adbara sujudi, aniŋ sujudoolu nooto, wo lem naafili saloolu ti, farila saloolu koolaa, kiilaa hani saayiŋ i si subhanallahi fo siyandi. Woto jaŋ, misilimoolu si i hakkiloo tu. Misilimoolu si i hakkiloo tu. Saloolu koolaa, farila saloolu koolaa, misilimoolu ye duwaalu siyandi, i ye naafiloolu siyandi, sujudoolu koolaa, Ala la kumakaŋo le mu wo ti. Wa adbara nujum. Wa adbara sujud. Wa adbara sujud, wo lem niŋ i ye i la fariloolu sali, i pareeta, i ye i la naafiloolu sali, i ye duwaa siyandi. Ite le ye a loŋ i be sali la Ala la kiilaa le ma baŋ? Ite le ye a loŋ i be jikiroo siifaalu meŋ ke la, bari i si Mansa Tallaa tentu. Anduŋ i si a siyandi i fankoo ye meŋ noo. Kumoo kotoo mu ɲiŋ ne ti, mutalabisan lil hamd. I ye ke moo ti, meŋ be bisiɲooyaaroo ke la Ala tentoo la. Wastami'u, moyiroo ke, atelu moolu mennu i ka kuma ali ye, yawma, luŋo finkoŋ luŋo meŋ, yunadil munadi, kumandirilaa a be kumandiroo ke la, wo lem Israfil ti, min makanin, ka bo dinkiraa to, qaribin, meŋ be sutiyaariŋ, saŋo la seleŋ seleŋ daŋo dulaa la de. Israfil a be loo la Baytil Maqdis. Kaatuŋ na ko Baytil Maqdis, ate le mu dinkiraa ti meŋ katata saŋo la seleŋ seleŋ daŋo a dinkiraa la. Baytil Maqdis, doolu ko, ate le mu dinkiraa ti meŋ ye a loŋ a katata saŋo bala ka tambi dinkiraalu bee la. Bari kerekeroo be daameŋ saŋo la bundaa. Israfil a be loo la jee to, a be kumandiroo ke la daafeŋolu la. Israfil be a fo la, ayyatuhal izam, atelu kulukotoolu wo, albaliyatu, mennu be kotoriŋ, wal usul, aniŋ lasiloolu wo, almunqati'atu, mennu be kunturiŋ, wal luhum, aniŋ suboolu wo, almutamazzaqatu, mennu be kuntuŋ kuntundiŋ, was su'ur, aniŋ tiwolu wo, almutafarraqati, mennu be janjandiŋ, i be talaariŋ. Inna Allaha, Ala Taala, Ya'murukunna, Ala be ali yaamari la, an tajma'una, ali ye kafu ɲoo ma, li faslil qada'i, ka naa Ala la kiitoo to. Wo tembo hadamadiŋo kabiriŋ a baa ye a wuluu, a kuntiɲoolu mennu bee be janjandiŋ, i ye i kuŋolu i dulaa kaari, i ye tiyolu mennu tu jee, i ye i kuŋolu i tenna fanaŋ, i ye tiyolu mennu tu jee, wo tiyolu bee be kafu la ɲoo ma, i ye coki ɲoo daa la, komi i kuntuta ɲoo daa la ɲaameŋ. Moolu ŋooriŋolu, wolu fanaalu bee be coki la ɲoo daa la. Bulu konondiŋ ŋooriŋolu lem, fo siŋ konondiŋolu, wolu fanaalu bee be coki la ɲoo daa la. Tiyolu mennu kuntuta jaatoolu bala, i bee be coki la ɲoo daa la. Wo tembo silaŋ hadamadiŋolu be wuli la. Suboolu mennu kuntuŋ kuntunta, i bee be kafu la ɲoo ma. Kuloolu mennu kuntuŋ kuntunta, i bee be kafu la ɲoo ma. Hadamadiŋo be tunkaŋ na, Ala la fiitaa ye ke ɲaameŋ. Wo koolaa niŋ timmoo keta, daafeŋolu ye naa wuli. Yawman, Ala ko luŋo finkoŋ luŋo meŋ, yasma'una, moolu be moyiroo ke la, as-sayhata, kumandiroo la, wo le mu wuurikaŋo ti, bil haqqi, meŋ mu tooɲaa wuurikaŋo ti, wo le mu kaburu wuloo ti, niŋ buutu fee fulanjaŋo siita. Niŋ buutu fee fulanjaŋo siita. Zalika, Ala ko wo meŋ je teŋ, yawmal khuruji, wo le mu funtoo luŋo ti, moolu be funti la wo luŋo le ka bo kaburoolu kono, i ye naa dankuu kumandirilaa meŋ ka moolu kumandi. Inna, Ala ko nte, nahnu, nte faŋ faŋ, nuhyi, nte le ka balundiroo ke, wa numitu, nte le ka faaroo ke. Nte le ka balundiroo ke niŋ baluwo waatoo siita, wa numitu, nte le ka faaroo ke niŋ saayaa waatoo siita. Wa ilaynal masiru, labandulaa be naa nte Ala Taalaa le kaŋ. Yawman, Ala ko luŋo finkoŋ luŋo meŋ, tansakkaku, a be fara la, al ardu, bankoo, anhum, moolu ti, sira'an, tariyaa ke, bankoo be fara la, ko moolu be funti la bankoo kono, ko faliŋ feŋolu ka funti ɲaameŋ bankoo kono. Zalika, Ala ko wo meŋ je teŋ, hasarun, wo mu kafuɲoomoo le ti, alayna, nte kaŋ, yasir, meŋ be soonoyaariŋ, ka daafeŋolu bee kafu wulindi, wo mu kuu le ti meŋ be soonoyaariŋ Ala bulu. I si a je, Ala be sanji baa naati la, niŋ sanji baa naata, wo sanjoo ɲiŋ doolu ko niŋ a be naa la, a maniya jiimaa le be naa la. Niŋ sanji baa keta, wo sanji baa keteŋo niŋ a keta, Ala be bankoo jiiboŋ na, a be bankoo jiiboŋ na, i si naa je daafeŋolu bee ye kafu ɲoo ma. Jaatoolu mennu kuntuŋ kuntunta, tiyolu mennu kuntuŋ kuntunta, a bee si saba, a bee ye kafu ɲoo ma, hadamadiŋolu ye timma, i ye faliŋ ka bo bankoo kono ko tiyolu ka faliŋ ɲaameŋ, walla senefeŋolu ka faliŋ ɲaameŋ. Wo tembo niŋ bee wulita, Ala si naa daafeŋo bee kafu ɲoo ma, ka taa saama beraa to, ka taa kiitoo kuntu daafeŋolu teema. Moolu la baluwo koolaa niŋ ɲiŋ waatoo siita. Ɲiŋ saabu la ko, bee ye taa maa bee kafu kiliŋ, Ala ye kiitoo kuntu daafeŋolu teema, kafoo meŋ ɲoŋo nene maŋ soto, a ɲoŋo nene te naa soto la koteŋ. Nahnu, Ala ko nte, a'lamu, nte le ye londiroo ke, bima, feŋo la, yaquluna, i ka meŋ fo. Maka kaafirolu ka meŋ fo Muhammad, nte le ye a loŋ. Wa ma anta, ite kiilaa maŋ ke, alayhim, ɲiŋ moolu ma, bi jabbarin, forseerilaa ti, diyaakuyaa i ye duŋ liimaaneyaa kono. Bari ɲiŋ kumakaŋo, Ala ye a fo kiilaa ye, janniŋ jihaadoo be faralayaa la kiilaa kaŋ sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la saayiboolu. Ala ko kiilaa ye ko, fadhakkir, Muhammadu, finkondiroo ke, bil Qur'ani, Alqur'aanoo la, man, moo, yakhafu, meŋ ka silaŋ Ala Taalaa ɲaa, wa'idi, n na ɲinoo. Fadhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'idi. Moo silandi, moo kawandi Alqur'aanoo la, moo meŋ ka silaŋ nte Ala la ɲinoo ɲaa, wo lem moo jumaa ti, wo lem muuminoolu ti, kaatuŋ Alqur'aanoo la yaamaroo, a ka muuminoolu le nafaa. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورزقنا من الشاهدين. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. معشر الإخوة الكرام والأخوات، baadiŋ buuɲaariŋolu, kee kundaa aniŋ musu kundaa, ŋa ali bee kontoŋ misilimeyaa la kontondiriɲaa ɲimmaa la, Bii jumalumbaa, tubaabu karoo tili 24njaŋo, meŋ be kaaɲandiŋ saŋo kari foloo la, 2020. N be a fo la ali bee ye, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wo koolaa ne, insha Allahu tabaraka wa taala, n be tambindiroo ke la Alkuraane baa la fasaroo ti, ka bo naŋ suura buuɲaariŋ baa kono, meŋ keta Suuratu Suuri ti, insha Allah subhanahu wa taala. Ɲoo sawura ɲooyaa a finkoŋo sooroo. N be wo le kono, walaadaa tambila loota aaya 33njaŋo, barnaamiju Tafsirul Qur'an al Azim, bii n be wuli la jee, insha Allahu tabaraka wa taala. N be wuli la dinkiraa to, Mansa Tallaa ka a daali daameŋ, aaya 32njaŋo, a ko in yasha, niŋ ate Ala Taala a ye a lafi, a ye neemoo meŋ ke joŋolu kaŋ, a be wolu neemoolu kono, meŋ mu foɲoo neemoo ti, yuskina riyaha, a si foɲoo sabatindi. Fa yaj'alna, a si foɲoo labandi, rawakidan, foɲoo ye tara sabatiriŋ, a te bori la. Niŋ foɲoo maŋ naa, kandoo be mune ke la moolu la? Foɲoo la neemoolu, niŋ ate Ala lafita, a si foɲoo sabatindi, moolu ye foo foɲoo la neemoo la. Bari Ala la hiinaa aniŋ a la balafaa kamma, a maŋ wo ke, a ye foɲoo bula a ka naa moolu kaŋ, daafeŋo bee ka nafaa soto foɲoo la nafaa la, bee be a nii la kili la, jaatoolu fanaalu be i niyo jii la foɲoo la. Ɲiŋ mu neemoo le ti, Ala Taala ye meŋ ke a la daafeŋolu ye, saŋo niŋ bankoo teema. Bari ate Ala Taala, a ko, niŋ ate lafita, a si foɲoo ke rawakidan, feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be tara la sabatiriŋ, a te bori la. Ala jahrihim, a ko kaŋ, inna fi zalika, wo meŋ je teŋ finkoŋ feŋo lem, la ayatin, meŋ mu kaabakuwo ti, li kulli sabbarin, sabarilaa baa muumeo bee ye, shakurin, meŋ keta tentulaa ti Ala la neemoo la. Aw, mbaa walla ate Ala Taala, yuwabbikuhunna, a si moolu tunendi foɲoo kono. Kalimatu yuwabbikuhunna, atfu ala yaskinu. A ko a si foɲoo sabatindi. Jaŋ a ko, mbaa walla a ye moolu tunendi foɲoo kono. Bima, feŋo saabu la, kasabu, moolu ye meŋ baara. I ye a loŋ, putu-putoo ŋa a dali jiyo le kono. Bari foɲoo niŋ a naata ɲaa doo fanaŋ ma, a fanaŋ ka moolu halaki le, ko moo ka tuneŋ ɲaameŋ jiyo kono. Ala maŋ tanka la mantoora foɲoo la. Wa ya'fu, bari Ala mu mansoo ti, a ka yamfa an kasirin, hadamadiŋolu i jamaa baa ma, fala yaghraqu ahluhu, a buka i tiwolu tunendi foɲoo la masiiboo kono, i la junuboolu saabu la. Wa ya'lam, Ala Taala mu mansoo le ti, a ye londiroo ke joŋolu la, a be mennu tunendi la foɲoo la yankankatoo kono, aniŋ joŋolu mennu ye a loŋ ko a maŋ tara i tunendi la, a be yamfa la i la. Wa ya'lam, Ala mu londilaa le ti, alladina, moolu la, yujadiluna, mennu ka soosooroo ke, ayatina, n na Alkuraane aayoolu la, ma lahum, a maŋ tara wo moolu ye, min mahisin, boridulaa, i si bori daameŋ i ye kana. Fama, feŋo meŋ, utitum, i ye diiroo ke atolu muuminoolu la, kayira kuu to, min shay'in, duniyaa fendiŋ to, duniyaa jooraŋolu, ali si a loŋ wolu de, famata'ul hayati dunya, duniyaa a dakaamoo le mu wo ti. Moo ka a faŋ dakaamu meŋ na, waati kuntundiŋo kono, wo koolaa a ye naa baŋ. Wa ma indallahi, meŋ be Allahu Taala bata, wo lem Ala la baraajiroo ti, khayrun, wo le fisamanteyaata atelu moolu ye de, wa abqa, wo le fanaŋ badaa badaa tuuta, lillazina, moolu ye, amanu, mennu towondita, wa ala rabbihim, i Maarii Ala, yatawakkaluna, i ka i tuku Ala le la. Niŋ i ye a soto Ala, niŋ i foota Ala, niŋ i be a ɲiniŋ na Ala. Wallazina, moolu mennu, Yajtanibuna, i ka i faŋ jamfandi, kaba'ira al ismi, junubi kuu baalu ma, wal fawahisa, aniŋ kuu jawoolu, mennu ye a loŋ ko sariyambusoo ka waajibiyaa moo ma i baaroo la. A ka munta ko jaŋ, Araaboolu ka a fo min atfil ba'di alal kull. Feŋo muumeo bee, i ye naa doo taa ka a kafu a bee ma. Wa iza ma gadibu, wolu le mu moolu ti niŋ i ye i jusu bondi, hum, itelu faŋ faŋ, yaghfiruna, i ka yamfa. Niŋ moolu ye kuu dimindiŋo ke i la, moolu ye i kamfandi, itelu ka yamfa, i ye sabaroo muta. Ɲiŋ ne mu Ala la joŋ kendoolu i la taamanseeroo doo ti. Walladina, aniŋ moolu mennu, astajabu, itolu ye i danku, li rabbihim, i Maariyo la, Ala ye i kumandi kuwo meŋ kaŋ, Ala kilimbaayaa aniŋ Ala batoo, i sonta ka i danku Ala la, i sonta ka Ala kilimbaayandi ka a batu. Wa aqamu salata, i naata saloo londi, i duumata saloo kaŋ. Wa amruhum, wo mankutu ɲimmaa dunkeelu, itelu la kuuɲaa, i la porogaramoolu, suura, sawura ɲooyaaroo lem, baynahum, i dammaŋolu teema. Niŋ i lafita meŋ ke la doroŋ, i buka sappi a kaŋ doroŋ ka a ke, i buka koroto ka a ke, fo i ye sawura ɲooyaa ɲoo la. Sawura ɲooyaaroo le ɲanta tara la muuminoo niŋ muuminoo teema. Muumini kendoo, i ɲanta moo soto la. Kuu wo kuu niŋ i be a ke la duniyaa baara ɲimmaalu to, i si sawura ɲooyaa meŋ na i jamaa to. Hani a tara baara le meŋ ŋa a loŋ ko ite fee a beteyaata le. Bari niŋ i maŋ yakiinaŋ soto jee to, wo tembo i si sawura ɲooyaa moolu la, i la kuwo doolu to, i la kuwo doolu to, puru ko janniŋ i be bula la ereroo kono. Bari niŋ laamaanayaa maŋ tara keeriŋ, i si misilimoo je niŋ a be duŋ na kuwo meŋ to, a te sawura ɲooyaa la moo la. A ye duŋ a kono, a ye taa paanee siloo kaŋ. A tara i be duŋ na tembe meŋ, i maŋ jikimoo le je, i maŋ jikimoo le soto i faŋ na, meŋ si i yaamari noo. Parce que niŋ i maŋ moo ke jikoo ti, ite buka jikimoo soto. Fo i faŋo le ye i faŋ landi moo la. Niŋ i ko n maŋ laa kaari la, n maŋ laa kaari la, n maŋ laa kaari la, moo bee te moo jawuyaa la. Hani niŋ doolu ye i jawuyaa, mennu mu haasidoolu ti, Ala ye moo doolu kuluu le, a ye ŋaniya ɲimmaa le ke wolu la, wolu niŋ i maŋ a dada i ye, i te a tiɲaa la i ye. I si wo moolu tomboŋ, i ka i sawura ɲooyaa hadamadiŋo doolu la, i la kuuɲaa doolu to. Wo le ka joŋo somantaa beŋo la. Ala ye wo joŋolu le mankutu, wa amruhum. Joŋolu mennu, i la kuuɲaa doolu, i buka tariyaa ka a ke de, i ka muŋ ne ke, yubaddiruna, i ka i tariyaa suura sawura ɲooyaaroo le la, baynahum, i dammaŋolu teema. Wala ya'dilun, i buka koroto ka kuu ke. Wa mimma, feŋo meŋ duŋ, razaqnahum, ŋa i harijee a la, ŋa i soo a la, yunfikuna, i ka wo fanaŋ taa ka a depansi, ka a duŋ a la kuwo to. Yunfikuna, i ka a depansi. Muŋ ne mu depansoo ti? Fi ta'atillahi. I ye meŋ duŋ Ala kuwo to, wo le mu depansoo ti. Bari i ye meŋ ke Ala kuwo tanoo to, sini i be konti bo la a to le, i ye wo kasaara le. Walladina, moolu mennu, iza asabahum, niŋ a ye itelu soto, albagiyu, tooɲendirilaa, hum, itelu faŋ faŋ, meŋ ye i tooɲeŋ, yantasiruna, i ka juloo joo, i ka deemaaroo ɲiniŋ. Haa. Walladina, moolu mennu, iza asabahum albagiyu, niŋ tooɲendirilaa ye itelu soto, hum, itelu faŋ faŋ, yantasiruna, i ka deemaaroo ɲiniŋ, bi maana i ka i faŋ deemaa ka juloo joo. Yantasiru ɲiŋ, a kotoo mu ɲiŋ ne ti, masalaŋ, moo naata, a ko a be i busa la kurufeɲoo la, i fanaŋ ye i taa bendundi a la. I ye a bantaŋ bili, moo ko a be i lapi la kurufeɲoo la, i ye a buloo pagu, a maŋ i busa noo kurufeɲoo la. I ye i faŋ deemaa, saayiŋ ite taa maŋ ke jawumaa ti, komi a lafita i tooɲeŋ na le, ka yandi i la. I ye i faŋ deemaa, ka i faŋ tankandi. Mansa Tallaa ko, moolu mennu niŋ tooɲendirilaa a pareeta a be i tooɲeŋ na doroŋ, yantasiruna, i ka i faŋ deemaa, i ka i faŋ defense. Wa jazaa'u sayyi'ati, Kuu jawoo a saraa, sayyi'atun, kuu jawoo lem, misluha, a ɲokoŋo. Niŋ moo ye i tuloo fadi, i ye a tuloo fadi, ali bee mu kuu jawu kelaa le ti. Kaatuŋ ali la baaroolu le muluyaata. Bari noonte, ite meŋ ŋa juloo joo, ite maŋ ke kuu jawu kelaa ti de. Bari i la julu joo ɲiŋ, wo ye a kinna ko baawo kuu jawoo i ye wo le ɲokoŋo ke. Wo le ye a tinna Mansa Tallaa ko, wa jazaa'u sayyi'ati as-sayyi'atu. Kuu jawoo saraa, a ɲokoŋo kuu jawoo. Parce que ite taa maŋ ke jawumaa ti, réalité normalement, bari i la julu joo doroŋ, komi a muluyaata foloo taa ɲokoŋo le la, woto i bee mulunta kuu jawu la. Bari normalement, niŋ moo ye kuu dimindiŋo ke i la, a ye i tooɲeŋ ne. A ye meŋ ke i la, i fanaŋ ye wo ɲokoŋo dammaŋ ke a la. I maŋ naa danna tambi doroŋ, wo temboo junubiniŋ sii ti buka tara ite ma. Haa, junubiniŋ sii ti buka tara i ma. A munta moo naata a ye i ɲaa soo. Fo a ye i ɲaa teyi, i fanaŋ ye a ɲaa teyi. A banta. Ite la ɲaa teyoo maŋ ke kuu jawu ti. Bari i ye kuu jawoo misaaloo le ke. Komi moo yandaata i la a ye i ɲaa teyi, i fanaŋ yandaata a la, i ye i la juloo joo. Ali bee kaaɲanta. Kono Mansa Tallaa ko faman. Bari niŋ meŋ maŋ juloo joo faman, moo meŋ afa, a yamfata moo ma meŋ ate tooɲeŋ. Wa aslaha, a ye tobendiroo ke, a ye kanunteeyaa duŋ a niŋ moo teema meŋ a tooɲeŋ. Fa ajruhu, wo la saraa, fa ajruhu, wo la joo, alallahi, a be tara la Ala Taalaa dammaŋ ne kaŋ. Ala be wo tii maarii joo la le, baayi daa te a la. Woto Mansa Tallaa ka moolu karandi le, a ka munta julu joo, Mandinkoolu ka meŋ fo, julu joo maŋ ke buwaayaa ti, bari niŋ i yamfata wo le fisamanteeyaata. I ye yamfa Ala ye ite joo, Ala la jooroo wo le fisamanteeyaata, i faŋo ye i la monewo bayi i faŋ ye ti. Innahu, Ala Taalaa, la yuhibbu, Ala maŋ kanuroo ke, azzalimina, tooɲendirilaalu la. Bari Mansa Tallaa juubee a ye meŋ dundi ɲiŋ aayoo kono de. A ko wa aslaha, niŋ i ye suluha bularoo ke. Maanaa moo ye i tooɲeŋ, i yamfata a ma. A la tooɲendiroo koolaa, ite yamfata a ma, i ye kanunteeyaa duŋ i niŋ a teema. Niŋ i ye wo ke de, haa, ite la baraajoo be tara la Ala Taalaa le kaŋ de. Bari i si a loŋ ko, ite la yamfoo wo maŋ a kinna Ala be kaafiroo tu la jee le de, meŋ mu yandaalaa ti de. Kaatuŋ innahu, Ala Taalaa, la yuhibbu azzalimina, tooɲendirilaa Ala buka ate kanu muk, maadaama a maŋ tuubi, a ye tooɲendiroo bula. Wala man, bari ŋa n kali moo meŋ, intasara, niŋ a ye deemaaroo ke, ba'da zulmihim, a la tooɲendiroo koolaa, fa ulaika, wo moolu de, ma alayhim min sabil, sila maŋ tara wolu ma i be i muta la meŋ na. Ma alayhim min sabil, sila maŋ tara wolu ma i be itelu muta la meŋ na. Mansa Tallaa ko le ko Mandiŋ jazaa'u sayyi'ati as-sayyi'ati. Kuu jawoo joo mu kuu jawoo le ti. Bari ɲiŋ julu joolaa, i buka ate saraa jawumaa la de. I be siiriŋ i maŋ kuu ke moo la, a naata a ye i tuloo fadi. I fanaŋ naata i ye a tuloo fadi. Kono ite ye i la juloo saraa le. Sila maŋ tara ite ma, i te a fo la ite ye alikiyaama siiriŋ pourquoi i ye kaari tuloo fadi. Kaatuŋ a foloo le ye i tuloo fadi. Innama as-sabilu, siloo be moolu mennu ma, i be mennu muta la i la tooɲendiroo la. Ala allazina, wo mu moolu le ti, yazlimuna nnasa, mennu ka moolu tooɲeŋ, wa yabghuna, i ka baara, wa yabghuna, i ka ɲinindiroo ke, duniyaa, fil ardi, banku kuloo kaŋ, bi gayril haqqi, tooɲaa tanoo la, wo le mu i ka yaamari soosoo baaroo ke bankoo kaŋ. Jaŋ Mansa Tallaa ka a fo meŋ na wa yabghuna, bi maana i ka ɲinindiroo ke, wo le mu muŋ ti, wo le mu i ka baara. Wa yabghuna, i ka baara, fil ardi, banku kuloo kaŋ, bi gayril haqqi, tooɲaa siloo la. I ka taama duniyaa kono pour tooɲendiroo kamma. Ulaika, Ala ko wo mankutu jawu dunkewolu, lahum azabun, yankankatoo be wolu ye, alimun, mulimun, meŋ mu moo dimindilaa baa ti. Wala man, bari ŋa n kali moo meŋ, sabara, niŋ ate maarii sabarita, ɲiŋ koolaa tooɲendirilaa ye ate tooɲeŋ, a maŋ juloo joo, wa kafara, ate maarii a yamfata, inna Allaha, Ala Taalaa, liman moo, inna Allaha, Ala Taalaa, inna zalika, wo meŋ je teŋ ka sabari aniŋ ka yamfa moo ma meŋ ye i tooɲeŋ, la min azmil umur, wo le mu kuwolu bee fanka kuu baa ti. Wo le mu kuwolu bee fanka kuu baa ti, al matlubati sari'a, sariyaŋo ye meŋ ɲiniŋ muuminoolu bulu, niŋ moo yandaata i la, i kana juloo joo, sabari, ite ye yamfa. Wa man, moo wo moo ndiŋ, yudlilillahu, Ala ye ate maarii filindi, fama lahu min wali, biisiɲoo maŋ tara ate la, min ba'dihi, Ala la filindoo koolaa, meŋ si ate maarii kandandi Ala filoo koolaa. Wa tara, i si jeeroo ke, Addalimina, tooɲendirilaalu la, lamma, temboo meŋ, ra'aw, i ye jeeroo ke, al ajaba, yankankatoo la, yaquluna, i ka a fo, hal, fo dii, ila maradi, duniyaa muruwo, possibilité be ntelu ye le jee baŋ, min sabilin, sila to? Yaquluna, i si a fo, hal ila al maradi min sabil. Fo dii sila be jee le baŋ Ala, ntelu ye bo yankankatoo kono jaŋ, ŋa muru duniyaa, puru ɲiŋ kamma la ko n fanaŋ ŋa taa baara kendoo baara. Wa tarahum, i si wo moolu je. Wa tarahum, i si wo moolu je, kuu kuruŋ kelaalu ɲiŋ, yu'riduna, i be présenté la, i be ballundi la, alayha, dimbaa kono. Khashi'ina, i be tara la jooteeriŋ. Dinkiraa la i be dundi la ɲaameŋ, min zullin, i be dooyaa kono, yanzuruna, i be feleroo ke la, min tarfin, ɲaadaalu la, khafiyyin, meŋ mu suuɲaarito juubeeroo ti. Tarfi khafiyyu, wo le mu i ye tara moo juubee la, juubeeroo la, meŋ be kulloo to juubeeriŋ, a be suuɲaa to juubeeriŋ. I si a munta ko i maŋ tara juubeeroo la, bari a ye a tara i be juubeeroo la. Ɲiŋ kamma feŋ ne meŋ i be jooteeriŋ a la, i maŋ lafi ka a je. Wa qala alladina, moolu ko, amanu, mennu towondita, i ko innal khasiruna, moo kasaarariŋolu. Alladina, mennu, khasiru anfusahum, i ye i fanniyo kasaara, wa ahlihim, i ye i la dunkeelu bee kasaara, yawmal qiyamati, alkiyama looluŋo siniŋ, kaatuŋ itelu le keta sababoo ti ka i la moolu niŋ i dunkeelu bee dundi jahannama kono, i ye i laamandi jahannama kono. I maŋ i yaamari, i maŋ i karandi baara siloo la, meŋ si i dundi arijannoo kono, niŋ a ye a tara i towondita Ala ma. Ala, Mansa Tallaa ko naamu tooɲaa. Inna zalimina, tooɲendirilaalu mennu mu kaafiroolu ti, fi adabin, i be tara la yankankatoo le kono alkiyama looluŋo siniŋ, muqimin, meŋ be duumariŋ. Wa ma kana, a maŋ tara, lahum, wo moolu ɲinnu ye, min awliya'a, bisiɲoo la, yansurunahum, meŋ be i deemaa la, min dunillahi, Ala Taalaa tanoolu to. Meŋ be janfandiroo ke noo la itelu la, Mansa Tallaa la yankankatoo la. Wa man, moo wo mondiŋ, yudlilillahu, Ala ye ate maarii filindi, Ala maŋ a kandandi, fama lahu min sabili, sila maŋ tara ite Muhammadu bulu, wo tii maarii la karoo la, ka a kandandi, fo a ye baara, baara la meŋ be a samba la arijanna. Kono, fama lahum min sabili, tariqu ila alhaq. Sila te i bulu, i be i bulandi noo la sila tilindiŋ meŋ na, meŋ si a tii maarii samba arijannoo kono alkiyama siniŋ. Mansa Tallaa ye lenkaroo ke daafeŋolu la, a ko, astajibu. Hee, atelu moolu, ali i danku. Ali i danku, li rabbikum, ali maarii Ala la. Ajibu bit tawhidi wal ibada. Ali i danku Ala Taalaa la, ali ye Ala kilimbaayandi. Ali i danku Ala Taalaa la, ali ye Ala batu. Min qabli, janniŋ, an ya'tiya yawmun, luŋo be naa la, luŋo meŋ la marada lahu, luŋ meŋ a buka baayi. Luŋ meŋ a buka murundi. Kalimatul marada, wo le mu feŋ meŋ niŋ a naata i si a arrêté noo, i ye a murundi. La marada lahu. Murundiri maŋ tara luŋo meŋ na, minallahi, Ala Taalaa bulu. Niŋ a naata, la yuraddu, i te a murundi la. Ma lakum, a maŋ tara alitelu ye, min malja, ali be tuuku la meŋ na, wo luŋo. Woto moo si baara ke, i ye i danku Ala la, i ye a batu, janniŋ alikiyama luŋo be sii la. Alikiyama maŋ ke duniyaa ti. Duniyaa niŋ moo naata a ko a be i kiitindi la, i si a fo a ye ŋa taa fo siniŋ. Alikiyama wo te jee de. Niŋ i la sila fandoo maŋ beteyaa, i futata alikiyama, i buka muru koteŋ duniyaa, i buka muru koteŋ duniyaa, i ye taa sila fandoo ɲiniŋ. Woto, ma lakum min malja. Tuuku dulaa maŋ tara alitelu bulu, yawma ye jii wo alikiyama luŋo. Wa ma lakum, a maŋ tara alitelu ye, min nakir, al inkar, nakar maŋ tara jee, moo te balaŋ na i la junubi la wo luŋo. Kaatuŋ daliila koyoolu be laariŋ a bee la. Daliiloolu doolu be nakiriŋ hadamadiŋo faŋo jaatoo bala. Fa in a'radu, Muhammadu, niŋ moolu ye i koolaa dii ite kiilaa la lenkaroo la, i maŋ i danku i ma. Fama arsalnaka, n maŋ ite kii de, alayhim, moolu kaŋ, hafizan, tankarilaa ti. Ko i be i la baaroolu tanka la le. Hani, n maŋ i bula wo la. Inna alayka, feŋ maŋ tara ite Muhammadu ma illa niŋ a maŋ ke, albalagu, ka kiilaariyaaroo futandi doroŋ moolu kaŋ. Ɲiŋ kumakaŋo, ɲiŋ Alkuraani aayoo, a fota kiilaa ye waatoo meŋ, janniŋ Ala be a yaamari la ko jihadoo ke. Jihadoo keeriŋ koolaa, ɲiŋ kumakaŋo be sabatiriŋ ne, bari a kiitoo bota le. Wa inna, Ala ko nte Ala Taalaa de, iza azaqna al insana, Hadamadiŋ kaafiroo, niŋ ŋa a nenendi, miŋ na a ka bo nte Ala Taalaa bulu, rahmatan, n na neemoo doo la doroŋ, fariha, i si a je moo a ye kontaani, biha, neemoo la Ala ye a harijee meŋ na. Buŋ ɲimmaalu, moto ɲimmaalu, musu ɲimmaalu, duniyaa kayiroolu, a ye meŋ soto a buloo la. Wa in tusibhum, bari ɲiŋ hadamadiŋo niŋ nte Ala ye a sotondi doroŋ, sayyi'atun, alibalaa kuu doo la, a ye mantoora kuu doo soto duniyaa kono, a ye niikuyaa kuu doo soto duniyaa kono, bima, hani wo meŋ je teŋ a ye a soto, a keta feŋo saabu la, qaddamat aydihim, a faŋo buloo ye meŋ tambindi. Kaatuŋ kuu wo kuu niŋ i ye a je laariŋ hadamadiŋo kaŋ koleyaa kuu to, Mansa Tallaa ko i faŋo buloo le ye a baara. Qaddamat aydihim, a faŋo buloo ye meŋ tambindi, a buloo le ye wo baara de. Koni wo baaroo saraa, wo la jarabiloo laata a kaŋ wo le la. Fa innal insana, i si a je hadamadiŋ kaafiroo, kafurun, a si ke kaafiriyaalaa ti. Fa innal insana, hadamadiŋo bari jaŋ a be meŋ kerekere la, hadamadiŋ balannaa, kafurun, a si ke balannaa ti Ala la neemoo la, neema doolu mennu bee Ala ye a ke a la. Kaatuŋ Ala la neemoolu, Mansa Tallaa ko le, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Niŋ ali ye a la neemoolu yaatee, ali te a konti noo la. Parce que neemoolu kalitewo le be hadamadiŋo la, mennu ye a loŋ i siyaata. Bari niŋ ate ye meŋ sukandi luŋ meŋ, niŋ a maŋ wo soto doroŋ, a ka ɲina neema doolu la le, Ala ye meŋ ke ate ye. Ɲiŋ ne mu hadamadiŋ kaafiroo daajikoo ti. Noonte neemoo meŋ Ala ye wo le ke joŋo ye, wo neemoolu siyaata le fo i te yaatee noo la. Bari niŋ ite ko Ala, n so motoo la, i maŋ motoo soto doroŋ, i ko Ala ye i bo ite to le. Saayiŋ i ye balaŋo kumaasee Ala ma. Ala, i ye kayira kuu doo daani Ala bulu, n so ŋa taa tubaabudu, siloo maŋ beŋ noo doroŋ, i ye jiki la tee. Hani de. I kana wo ke, misilime kendoo la daajikoo te wo ti. Niŋ Ala ye meŋ dii i la, a muta, i ye a tentu. Niŋ a ye i bali meŋ na, sabari, i ye a daani doroŋ. Mansa Tallaa ko, lillahi mulku samawati, saŋo maraloo be ate Ala Taalaa ye de. Wal ardi, aniŋ bankoo maraloo de. Yakhluqu, ate Ala ka daaroo ke, ma, feŋo la, yasha'u, a ye meŋ laɲini. A lafita meŋ na. Ate Ala le mansoo ti, yahabu, a ka sooroo ke, liman, moo la, yasha'u, a ye a laɲini meŋ ye, a si i harijee a ye i so diŋo la. Woto Ala le ka moo so diŋo la, a lafita meŋ harijee la diŋo la. Bari ite la diŋ sotoo, wo maŋ a tinna fo i kunnoo le diyaata. A maŋ a tinna i kunnoo le diyaata. A maŋ a tinna i kunnoo fanaŋ kuyaata. Bari duŋ, Ala la sooroo lem, a ye a dii i la ibtila'an, a be i lajarabi la, ɲiŋ neemoo meŋ Ala ye a ke ite ye, fo i be a tentu la a kaŋ baŋ, fo i te a tentu la a kaŋ. Kono, yahabu liman yasha'u, a ka moo so a ye a laɲini meŋ ye, inasan, a si i so dimmusoolu la. Moo doo be jee, Ala ka wo harijee dimmusoolu dammaŋ ne la. Bari i la wo dimmusoolu sotoo, wo maŋ a tinna i kunnoo diyaata, fo a kuyaata. Bari Ala, a ye i lajarabi le, a be a juubee la, fo i be a tentu la, fo i te a tentu la. Wa yahabu, Ala ka sooroo ke fanaŋ de, liman, moo doo la, yasha'u, a ye a laɲini meŋ na, meŋ ye, adh-dhukuran, a ye wo so dinkewolu dammaŋ na. Moo doo be jee, i si a je Ala ye wo so dinkewolu dammaŋ ne la. Wo maŋ a tinna i kunnoo le diyaata de. Wo maŋ a tinna i kunnoo le diyaata. Bari a maŋ a tinna i kunnoo fanaŋ kuyaata. Bari ɲiŋ neemoo Ala ye a ke i ye, a be ite moo juubee la, fo i be a tentu la a kaŋ baŋ, fo i te a tentu la a kaŋ. Aniŋ wo diŋolu, fo ite be wolu mara kuu la le baŋ, fo i te i mara kuu la. Kaatuŋ kiilaa ko, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Moo wo moo diŋ, i mu kantarilaa le ti. Moo wo moo diŋ, i be i ɲininkaa la i la kantari feŋo la le. Niŋ i ye diŋo soto, i be i ɲininkaa la le i diŋolu, i ye i kuluu ɲaadii, i ye i mara ɲaadii, i ye i londi Ala la le baŋ, i ye i londi kiilaa la le baŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Woto, maadaama ite maŋ i diŋolu londi siloo kaŋ, Ala ko i ye i diŋolu londi siloo meŋ kaŋ, ite maŋ ke kantarilaa kendoo ti i la dimbaayaa la. Alikiyaama looluŋo si naa, ite buka siraatu saloo kuntu fo i ye i ɲininkaa wo diŋolu la. Niŋ i ye a konti bo, porobuleemoo meŋ be moo doolu ye i la wuluudiŋolu la karoo la, hani i ye fo diŋo la le fisayaata a ti. Kaatu ite ko i be a ke kuu kaŋ ne, bari ite te i diŋolu yaamari kaŋ, ite diŋolu te a ke kuu kaŋ, ite le duŋ na turoolu mu wolu ti. Alikiyaama looluŋo si naa, i ko i be tambi la siraatu saloo kaŋ, i ko hani de, m batu i la kaari niŋ kaari niŋ kaari fo ŋa wolu taali bondi ɲaamoo koto. Kaatu i maŋ i kuluu, i maŋ i karandi, i maŋ i londi. Niŋ i ye wolu la kiitoo kumaasee, wolu la kiitoo porobuleemoo kamma ite kuŋo ye tu. Aw, Ala le mu soorilaa ti de, niŋ a lafiita moo doo be jee, yuzawwijuhum, a si a melansee wo tii maarii ye. Niŋ a be wo so la diŋolu la, a si melanseeroo ke a tii maarii ye, dhukranan, a ye dinkewolu dii a la, wa inasan, aniŋ dimmusoolu. Dhukranan wa inasan. Alkuraanoo juubee, jaŋ, a foloota ɲaadii? A ko dhukranan wa inathan. Kumoo kuŋ foloo, a ko yuhibbu liman yasha'u inathan. A si moo so a ye a laɲiniŋ meŋ ye dimmusoo. Wo kumakaŋo ka a yita ko, Ala, niŋ a be diyaamu kaŋ kumoo kono, kumoo meŋ a foloota a la, jamaa jamaa be jee, wo le ka valeuroo soto ka tambi kuma meŋ be naa la a kaŋ. A ko a si moo so dimmusoo la. Dimmusoo feŋ ne meŋ ŋa a loŋ ate le mu lasiloo ti. Niŋ i ye a je moolu ka yiriwaa, lasiloo mu dimmusoo le ti, Ala la hiina aniŋ a la balafaa kamma. Bari dimmusoo foorita baake, bari dimmusoo fanaŋ naata naa bo kewo le bala. Mansa Tallaa juubee a be muru la jaŋ tembe meŋ, kabiriŋ a ye melanseeroo naati doroŋ, a ye a folondi ko Adama niŋ Hawa i naata ɲaadii. A ko, aw yuzawwijahu, mbaa walla a ye a melanse, a ye doo so, dhukranan, dinkewolu la, wa inathan, aniŋ dimmusoolu. Kaatuŋ Adama le foloo dedaata, wo koolaa mama Hawa naata naa dedaa ka bo Adama jaatoo bala. A ka munta kewo niŋ musoo, i bee mu feŋ siifaa kiliŋo le ti. Wa yaj'ala, bari ate Ala la hiinoo juubee de, Ala sooroo juubee de, Ala felentiriŋ a ye doo so dimmusu, a ye doo so dinkee, a ye doolu, a ye a melanse wolu ye, wolu ye dinkee dimmusu soto. Wa yaj'ala, ɲiŋ doo fele a ye wo ke. Wa yaj'ala, a si keeroo ke man moo la, yasha, ate Ala lafiita meŋ na, a ye a ke aqiman, borokee ti, musoo meŋ ye a loŋ ko a buka wuluu. Ala si moo doo ke borokee ti, ite mu musu le ti, ite te wuluu la. Niŋ wo le sumanta Ala la semboo niŋ a la noo kono. Bari wo maŋ a tinna fo ite kunnoo le kuyaata de. A ka munta ko meŋ Ala ye a harijee dimmusoo la, Ala ye wo lajarabi le. Fo a be a tentu la, fo a be a jayi la. A ye meŋ harijee dinkewolu la, Ala ye wo fanaŋ lajarabi le. Fo a be a tentu la, fo a be a jayi la. A ye a melanse meŋ ye, ka dinkee dimmusu dii a la, wo fanaŋ a be a lajarabi kaŋ ne, fo a be Ala tentu la, fo a te a tentu la. A ye meŋ bali, wo maŋ hani kee soto, a maŋ musu soto. A ye wo ke musoo ti meŋ ŋa a loŋ, ate te wuluu la. Walla kewo lem, a ye a ke kewo ti meŋ ŋa a loŋ, ate te diŋ soto la. Saayiŋ, ɲiŋ ti maari ɲolu, Ala ye ɲiŋ ke atelu mennu ye, a ye meŋ wo meŋ dii meŋ na, i kana balaŋ de. Duɲa, Ala la sooroo lem, Ala be ite juubee kaŋ ne, fo i be sabari la, fo i te sabari la. Fo i be i la dunoo dii la ate Ala la, fo i te i la dunoo dii la ate Ala la. Kono niŋ Ala ye moo ke borokee ti, ite te wuluu la. A maŋ i harijee diŋo la. Hadamadiŋo kana jiki la teŋ, Ala ye a la moo doolu so diŋo la, i si wo sanjiyaa teŋ jamaa baa. Woto, niŋ i maŋ a soto misilimoo, i duŋ be lafiriŋ a la, i be kari Ala daani la doroŋ, duwaa, i kana pasi wo la, i kana looboo wo la, wo le mu misilimoo la jooraŋo ti. Bari niŋ i maŋ a soto noo faraŋ fereŋ, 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 wo kana hani niyo kuyaa, a dii Ala la ko, Ala le ye nte balaa la. Woto Ala ye meŋ ke, wo le beteyaata. I si a je i si examen passé, alikiyaama Ala be naa i harijee la meŋ na, ate Mansa Tallaa le ye wo loŋ. Innahu, Ala Taalaa meŋ ye ɲiŋ bee noo, alimun, ate le mu lonnaa baa ti, bima khalaqa, a ye meŋ dedaa daafeŋolu kono, qadirun, ate Ala le mu noolaa baa ti, ala ma yasha'u, kuwo la a lafiita meŋ na. Wa ma kana, a buka daa, ate daa la, li basharin, hadamadiŋo ye, balafatee kaŋ ke moo, an yukallimahu Allahu, Ala niŋ a tiimaari ye diyaamu, illa niŋ a maŋ ke, wahyan, i ye wahayoo kii a tiimaari kaŋ sinoo kono, mbaa walla i ye a lilhamundi. Aw mbaa walla, min wara'i hijabi, a tiimaari niŋ Ala ye diyaamu, bari a ye a tara bantaŋ biloo le be a niŋ Ala teema. A te Ala je noo la alhakiika ɲaama. A te Ala moyi noo la alhakiika ɲaama, a ye a tara feŋ te a niŋ Ala teema. Min wara'i hijabi, hijaaboo kooma, wo lem a ka munta ko Allah subhanahu wa ta'ala aniŋ Nabiyullahi Musa diyaamuta ɲaameŋ, a ye a tara hijaaboo wuli 70, wo le be Musa aniŋ Ala teema. Aw, mbaa walla, yursila, Ala ye kiiroo ke, yursila, Ala ye kiiroo ke, rasulan, a la kiilaariyaamoo la, wo le mu malaku Jibril ti, a ye Jibril kii a kaŋ naŋ, walla Jibril ɲokoŋ. Fa yuhiya, wo ye wahayoo kii a la kiilaariyaamoo ɲiŋ kaŋ, bi idnihi, ate Ala la duɲoo la, wo ye naa a ye Ala la kumakaŋolu fo a ye, ma feŋo la, yasha'u, ate Ala ye meŋ laɲini. Innahu, Ala Taala, aliyyun, mansoo le mu Ala ti, meŋ na mankutoolu i be kototaariŋ. Mansoo le mu Ala ti, meŋ na mankutoolu be kototaariŋ. Kalimatul aliyyun sifatu le mu. Ala mu mankutu, Ala mu mansoo le ti, meŋ na mankutoolu i be cikariŋ santo. Hakimun, Ala mu kiiti tobendilaa mansoo le ti, a la baaroolu muumeo bee to. Wa kazalika, Mansa Tallaa ko a be wo ɲaa le, ŋa wahayoo kii naŋ ɲaameŋ ka taa i tanoolu kaŋ kiilaariyaamoolu kono. Awhayna, ŋa wahayoo kii wo ɲaa le, ilayka, ka naa ite Muhammadu fanaŋ kaŋ. Ruhana, n na Alkur'aanoo la, meŋ ŋa a loŋ ko a ka moolu sondomoolu, a ka i kunendi, a ka moolu sondomoo balundi. Min amrina, nte Ala la yaamari kuwolu to. Haa, min amrina, n na yaamari kuwolu to, Alkur'aana wahayoolu mennu n ka a kii naŋ ite kiilaa kaŋ. Wo ka moolu sondomoolu balundi. Ma kunta, ite Muhammadu, i tuŋ maŋ ke, janniŋ. Tadri, i ka a loŋ, janniŋ wahayoo be naa la i kaŋ, mal kitabu, muŋ ne mu Alkur'aanoo ti. Janniŋ Ala be kiilaa kii la, kiilaa maŋ a loŋ muŋ ne mu Alkur'aanoo ti ko. Kaatu Mansa Tallaa ka a fo le ko, wa wajadaka dallan fahada. Ŋa i tara filiriŋ, ŋa i kandandi. Kono, woto kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, janniŋ Alkur'aanoo be jii la a kaŋ, a maŋ a loŋ nuŋ fo Ala be a ke la kiilaariyaamoo ti. A maŋ a loŋ nuŋ muŋ ne mu Alkur'aanoo ti. Walal imanu, anduŋ i maŋ liimaaneyaa fanaŋ loŋ, bi maanaa i maŋ sariyaŋo fanaŋ loŋ, kumoo kotoo mu wo le ti jaŋ. Kono, baawo i maŋ kuwo meŋ loŋ, i te baara noo la a la. Walakin, bari duŋ, ja'alnahu, ɲiŋ Alkur'aanoo meŋ ŋa a kii naŋ i kaŋ, meŋ keta niyo ti, a ka balundiroo ke. Nuran, a keta kandoo le ti, nahdi, n si kandandiroo ke, bihi, wo Alkur'aanoo la, man, moo la, nasha'u, n lafita meŋ na, min ibadina, n na joŋolu kono. Wa innaka, ŋa n kali ite Muhammadu, latahdi, i ka hadamadiŋolu kumandi, i ka i kandandi, ila siratin, ka taa siloo kaŋ, mustaqimin, meŋ be tilindiŋ. Wo le mu diinul Islam, misilimeyaa diinoo siloo ti. Siratillahi, Ala la siloo. Ala buka taama siloo kaŋ, bi maanaa Ala ye kiitoo meŋ landi, a la luwaa, niŋ i sonta ka bula a kaŋ. Allazi, siloo meŋ, lahum, allazi, Ala meŋ, lahu ma, feŋo bee be a ye, fis samawati, meŋ be saŋo koto, wa ma, aniŋ feŋo, fil ardi, meŋ be bankoo kono. Lahu ma fis samawati wal ardi. Feŋo bee be Ala meŋ ye, meŋ be saŋo kono, aniŋ meŋ be bankoo kono, malakan wa khalakan wa abidan. Bee be a ye maroo to, bee be a ye daaroo to, bee be a ye joŋyaa to. Ala, naamu tooɲaa. Inna Allaha, Ala, naamu tooɲaa. Ilallahi, ka taa Ala Taalaa kaŋ, tasirul umuri, kuwolu bee be muru la ka taa Ala le kaŋ. Alkiyaama looluŋo siniŋ, wo koolaa Ala si naa bee kiliŋ kiliŋ naa joo i la baaroo la. Baadiŋolu, a ka munta ko, ɲiŋ ne mu Alkuraane sooroo a la fasaroo a labaŋo ti, meŋ be kaaɲandiŋ Alkuraanoo la soora 42njaŋo ma, n si naa duŋ soora 43njaŋo kono, wala daa koteŋ, insha Allah subhanahu wa taala. Suratu Suuri a timmata kayira kono, niŋ ŋa mantaa beŋo soto jee tafsiiroo ɲiŋ to, a keta Ala la hinoo ti, aniŋ a la fondinsireyaa, niŋ meŋ tiɲaata jee, wo bota seyitaanoo maafaŋ na, aniŋ ntelu la fahaamoo la kaaɲaŋo. Ŋa Ala daani junubi kafaroo la, m be ate Mansa Baa daani la ntolu ye, aniŋ alitelu muumee la bee. Alamaa ye n niŋ ali bee so ilman nafi'an, Alamaa ye n niŋ ali bee so rizqan wasi'an, Alamaa ye n niŋ ali bee so shifa'an min kulli marid. Alamaa Ala ye m bee deemaa, a ye misilimoolu deemaa dinkiraa bee to. Alamaa Ala ye a la jawoolu, a ye i korindi misilimoolu la dinkiraa bee to. Alamaa n na jamaa, ya Rabbi, Alamaa jiidi la jiidi ɲaa ɲimmaa la. Alamaa n na jamaalu, Alamaa n ke la teebeŋ kambeŋ dunkeelu ti, Alamaa n so la kandoo la, Alamaa n so la liimaaneyaa la, bimannillahi wa judihi wa fadlihi wa ikhtiyarihi, wa ma zalika ala Allahi bil aziz, inna zalika ala Allahi yasirun. Allahumma salli ala Muhammad wa sallam. Alkuraanoo timmoo, Alamaa soonoyaa la, Ala ye a tambi kendoo la, komi ŋa a daamuta ɲaameŋ, Alkuraanoo la horomoo aniŋ a la barakoo kamma, Alamaa Allahu taala ke la duwaalu bee jaabilaa ti. Alamaa Allahu taala ke la duwaalu bee i jaabilaa ti, a ye Alkuraanoo la nooroo niŋ a la barakoo jindi n na koridaalu kono, aniŋ n na buŋolu kono, aniŋ n na kaabiiloolu kono, aniŋ n na saatewolu kono, aniŋ n na bankoolu kaŋ, aniŋ misilime bankoolu bee kaŋ. Amina ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna, wa salam ala al mursalina, walhamdulillahi rabbil alamina. Ma akhukum fillahi, Alhaji Sheikh Abdul Qadir Cissé Lyon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.